Гимнастикӕйы нахуыр хуызӕй архайынц Мӕздӕджы спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Секци сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Арӕх ацӕуынц ерыстӕм дӕр. Спортсменты фӕнды сӕхимӕ дӕр ерыстӕ саразын, фӕлӕ сын уымӕн нырма фадат нӕй. Цӕуыннӕ, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ. Эстетикон гимнастикӕйы секци районы у иунӕг, архайынц дзы 110 сывӕллоны. Мӕздӕджы ахӕм спортивон секци кӕй кусы, уый иууылдӕр зонынц. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕты йӕм фӕндыд. Бахъуыд сӕ уӕлӕмхасӕн кълӕстӕ байгом кӕнын. Чызджытӕ ӕппыныдзух фӕархайынц регионалон ӕмӕ федералон ерысты, ӕмбулгӕ дӕр дзы ӕнӕмӕнг ракӕнынц. Ныридӕгӕн мӕм ис фыццаг разряд. Тагъд рӕстӕджы цӕуӕм ерыстӕм. Бацархайдзынӕн спорты мастермӕ кандидаты домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Ацы спорты хуыз мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ ерысты фӕархайӕм нӕ къордимӕ, ӕндӕр горӕттӕм фӕцӕуӕм, бирӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ фенын ӕмӕ базонын. Ӕрыгон гимнасткӕты фӕнды сӕхимӕ дӕр ерыстӕ саразын. Физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы уымӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ. Сӕ залтӕ сты уӕрӕх, дзаумӕттӕ ивӕнуӕттӕ ӕмӕ спортивон кусӕнгӕрзтӕ дӕр сӕм фаг ис. Фӕлӕ уӕддӕр ерыстӕ саразынӕн хъӕуы Уӕрӕсейы спорты министрадӕй сертификат райсын. Ныр цалдӕр азы уыцы гӕххӕтт сӕ къухы не фты. Ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм, нудӕсӕм азты дӕр эстетикон гимнастикӕйы Уӕрӕсейы Федерациимӕ ныхас фӕкӕнын, цӕмӕй нын бар радтой ам Цӕгат Ирыстоны ерыстӕ саразынӕн. Мӕ зӕрдӕ дарын, кӕй нын бантысдзӕн, ууыл. Уымӕн ӕмӕ ахӕм хорз спортивон комплекс хъуамӕ йӕ куыст кӕна, хъуамӕ йӕ феной Уӕрӕсейы, Хуссары спортсментӕ дӕр. Комплексы директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы хъуыддагӕн хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ерыстӕ кӕныны бар райсай, уый тыххӕй 250 000 сомы. Комплексмӕ уыцы фӕрӕзтӕ нӕма ис, лӕууы районы администрацийы хыгъды, фӕлӕ йыл уӕддӕр кусынц. Ныртӕккӕ архайӕм уыцы сертификат райсыныл. Ӕнӕ уымӕй нын бар нӕй регионты хсӕн ерысты аразынӕн. Архайӕм ыл. Спорты министрадимӕ дӕр уый фӕдыл ӕмгуыст кӕнӕм, стӕй Мӕскуыимӕ дӕр. Мӕздӕджы районы бюджетӕй цы фӕрӕзтӕ исынц, уыдон фаг сты ӕрмӕстдӕр бӕстыхайы куыстӕн. Ивгъуыд аз спортивон комплексӕн радтой 7 милуан сомы. Ацы аз та сын пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ радих кӕной 10 милуаны. Администрацийы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй уыцы хцайӕ бафидынц коммуналон лӕггӕдтӕ, кусджыты мызд ӕмӕ бассейн сыгъдӕгӕй дарыны хӕрдзтӕ. Уӕдӕ хъалонтӕ дӕр ӕхцайӕн йӕ фылдӕр хай ассивынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фӕрӕзтӕ дӕр фаг не сты, цӕмӕй ахӕм стыр спортивон комплекс куса. Нӕ районы у иунӕг, стӕй ӕрӕджы байгом, рӕзы ӕмӕ парахат кӕны. Фӕлӕ комплексы разамынд дӕр архайы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ ссарыныл. Зӕгъӕм, байгом кӕнынц фидгӕ лӕггӕдтӕ, уый дӕр ӕххуыс у. Комплекс уӕддӕр кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ис дзы дзюдо, аивадон-эстетикон гимнастикӕ, баскетбол, футбол ӕмӕ боксы секцитӕ. Комплексмӕ канд сывӕллӕттӕ нӕ цӕуынц, залмӕ ӕрбамбырд вӕййынц хистӕртӕ дӕр. Уӕлдай уарзон дзы адӕмӕн у бассейн. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн комплексы лӕггӕдтӕй пайда кӕнӕн ис лӕвар. Спортивон бӕстыхайы разамынд зӕрдӕ ӕвӕры, дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн комплексы рӕзтыл, уымӕй. Фӕнд кӕнынц ног спортивон фӕзтӕ дӕр ма саразын, стӕй скалодром. Пхалгаты Светлана, Биджелты Берта, Тинатин Пхалгаты Светлана, Биджелты Берта, Тинатин Музашвили, Ирыстоны хабӕрттӕ.